Oi, Bagong, lalok ang. Oi. Ah, Bang. Nak cari karajo, ang nak lalok se, masuak sakolah indak. Aku lah, Bang. Oi, jaguang ni lah. Mandi lakang tu lah ya, ang tadi siang, bini tak ado, karajo ndak ado, sakolah tak namuah. Tak kawin. Nampak lah tu. Dua tu lah. Ngantuak den ko mah. Ko! Ko! Mangko di ko ah. Ko! Nak lalok tu paja ko. Ko! Eh, lalok siko. Oi, urang badagang nak lalok. Ah, nak. Ado ka pai ah, ka pai karajo ah. Pai karajo. Mama. Tapi suruah cari pitih. Di sana. Di mana pai lu ah? Ado di luar lah. Eh, tu. Ang. Pitih, Mak. Bilang lai. Itu lalok deh. Nah, tu, Mak. Oi, Wan. Baru tibo lo, Wan, ah. Iyo lah. Wan, Wan, kama lai? Udah. Kama lai? Karajo lai. Mamalak urang ajo lah nyo. Malak tu karajo haram. Halal. Iyolah, ini yang ado den ko lah. Ko malak ka pitih. Lah. Oh, makan siang. Makan, makan siang. Icik setek lah mah. Oi. Apo, Bang? Tiang ah. Ado tiang, Bang. Kalau ado tiang, yo. Ado pitih lah. Sengkong lu, tenang, tenang. Jan, Bang. Itu 2000 duit tiang. Alah, pai-pai ang, besok. Bang. Oi. Eh, 2000 pitih mah. Ah, caro lu mah. Cubo lai. Nah, ah, ko. Nek, dia bali ninja lah. Eh, dia mau puluh untuk ninja nak. Untuk alang. Ang, karet tigo nah. Ya. Urang lewat tak lah. Tak, dia di palak ni, Bang. Di 2000 pitih. Itu palak ni. Bang, pitih ko, Bang. Pitih, ah? Dagiang ado pitih, Bang. Dagiang, buat. Up, up. Lah, lari lu. Ada. Dagiang 2000, ah. Oh, bali se lo. Tak, tak pitih lagi, dah, nyo, tiang lagi. Pitih lo, Bang. Pitih. Eh, baru dia mangalih. Mas, kau apa lah? Tapi dah lamak dah. Lamak sedih, Mak. Oh, cakap tak tiang, ah. Alah, panik, panik, panik. Ang baru manjua dah tu. Dah, dah. Yang go. Dah, dah. Mana lah? Bali ninja, ang lihat. Oh, ang lo karet nak. Itu ang. Oh, siap. Ya, itu kata yang, eh. Kata yang nak balik, aduh. Bak, bak, bak. Bak. Oi, apo? Ado nan kanai palak di urang ateh tu, Bak. Sia lo nan malang? Si Baguang, Baguang anak ado yo. Angku, ah, anak angku. Angku ngan sawah tau? Yo. Lah kareh aja ini, Bak. Itu, Bak. Bantu sajo lah. Lah, turuik laju, ah. Lah. Oi, Ngku, mari lo. Do ka den kecen kang, ya. Oi, Ngku. Ado. Leh, Ngku aja anak Ngku, ah. Manga anak ambo? Nyo palak e paja ko, ah, anak ambo, ah. Bilo palak e? Tadi tanyo nah lah inyo tadi, nyo palak e tadi. Iyo palak, Yuang? Iyo. Di ma? Di situ tadi, ya, di ma ko, ah? Di ateh ko. Manga palak e, Yang? Tahu lah, itu karajo, Gen. Nah, di preman lo siko, tantu den RT deh lo angkau. Di anak keladi, anak tadi den suruah pai karajo, dak ado pai karajo doh. Malah urang ajo lah turuik paja tu. Kecil lah angkau, angkau maleh, malah tantu angkau. Ah. Woi, Baguang. Baguang. Ini mah. Oi, Mang, oi. Oi. Pulang ko den mah. Oi, bagus, pandai malak anak urang, ang. Kira pulang, ang. Bagus malak anak aja doh. Bilo den palak, ang? Apo indak ado ang palak den mah? Ang jaleh anak Pak RT leh dah. Eh, tahu si Aden dah. Hai. Tu bagus ang palak anak den. Ang baliak bek bek lah. Bek, bek, gilik tilik. Yang tadi tagang, Bang. Oh, tadi tagang deh. Itu inyo lah panguan. Iyo, inyo. Dia tu tunggu lah, ndak ada iko lah. Ditampa balong tu. Pulang, malang lah. Pulang lah lah. Iyo, ah, den pulang lah. Pulang lah. Nak malak preman gadang ancang. Lah, pulang lah. Ang, barang tu, ang tu, barang. Sanak, ah, sanak lai terhibur sanak. Ko film kami yang episode ketigo sanak, yang judulnyo Tukang Palak. Mudah-mudahan sanak terhibur. Jan lupo nonton sanak, jan lupo like, komen, share, dan subscribe sanak. Tunggu episode kami selanjutnyo sanak. Awak Ronald Caniago, yang sampai basobok. Yang kaampek. Di episode selanjutnyo di LN Production.